Za chwilę zabrzmi utwór „Nie czas na obojętność”, inspirowany słowami Ewangelii. Wy jesteście solą dla ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. To muzyczna opowieść o rodzicach, którzy modlą się o nawrócenie swojego syna, człowieka, który utracił wiarę i pogrążył się w ciemności. Ich serca wypełnia ból i smutek, ale też nadzieja, że syn odnajdzie sens życia w Bogu i nastanie duchowa więź w rodzinie. W tle odczuwamy również ból samego Boga, który patrzy na swoje dzieci i tęskni, by powróciły do światła. Muzyka prowadzi nas przez dwie duchowe podróże. Najpierw cichą, refleksję, pełną smutku, gdzie każdy dźwięk jest westchnieniem duszy. Następnie potężny wybuch emocji, krzyk serca, który pragnie przełamać mrok i odnaleźć światło. Niech te dźwięki przypomną nam, że każdy z nas może odnowić wiarę w swoim życiu, że nie można pozostać obojętnym. Niech te dźwięki zachęcą nas do odwagi w głoszeniu Słowa Bożego oraz do świadectwa miłości wobec innych.